Kardom Karbi Anglong kadokave aphan sitame puthot arni kangsam kardom pajir pon thulo tholo le tholo non abangke adim nangle thelo. Kadokave aphan sitame arni kangsam kardom pajir pon thulo tholo non abangke donri anangle etlo labangso adim abangke la Bongchin. Non abangke ako nunu atum ta bang etlo, latum ta lapu kelutpo, lasi non itum dun rapetpo. Nangdun rapet nang kadokave ta, bang ur non hot. Binong pe ke last ajo lo. Non abangke puthot ladak field along nangdun et pen neng atum pen non jui bomlo. Lapu ke neng lo, lapu ta ne neng lo. Hala pu abangke te lo. Non Tirikam ahin pen nimso kirung kan pon bomlo osomar atum abang, lasi netum abang ta achar pen si langdun bomlo. Anpar ke pu anatthu abangke Karbi Hemtun lo. Pen adunthu lapu abangke neng pen te lo latum, netum group vet lo, lapen adunthu abangke lapu selfie point lo, non latum penang atum abangke pu photo send pon bomlo. Lapen ke hapu abangke donri lo, pen hala abang Bongchin lo. Si non abangke lapu anatthu abangke reception anatthu lapu anatthu ke, lapen ha lapu ahin anatthu abangke, hapu anatthu abangke, mane latum abangke oso padok kan po, lun pon bomlo, oso kapadok alun. Non arni kangsam amonit ave hoi lang yon. Non atum yo non abangke neli hirjir hirdunlo, lasi nanglitum apharman lo neli hirjir hirdunlo, lasi hirdet pen non lapu achatai kaprek alongsi ako do thulo, lasi non nelong kedo, neli long kedo ke lapu sar Songsar Killing. Lasi non nelitum lang bomlo. Lang lang. Music. Kardom Karbi Anglong kadokave aphan sitame puthot ajo keme kardom pajirlo. Non ne kedo ke field alongsi do. Jo. Binong ve ke labangso ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje neli Bahabar along last ajo lo. Lasi abangphutin sitame nanglangdun thurtha, lapu-an ke non dobomlo, lapen lapu-an ta dobomlo. Anpar ke non itum ede jo, dobom pen, lapen hapu lo. Bongchin aso Bongrung aso Tirikam aso. Lasi labangso aman pen ilitum kachinghon asar Pinson Ronghang pen Rurang Sida Sarpo pen ilitum pura iyalo. Lasi kachingduk, kachingduk jitu horbong ilitum Karbi group ke Bongchin lasi keplang apot ilitum aso Bongchin mana Rurang Sida Sarpo pen en pen ilitum hirjume kehangji abang ilitum along. Birjeng aphan, Longmirjeng aphan. Nang Karbi aso aphan, Karbi aso aphan. Te yo, lun than tekang non, tokut than tekang non. Te, jo arnisi angko arnisi ajo, Singmirjeng, Longmirjeng, lun ta yo. Sining cherappo, sining cherappo, mo cherappo, pahu, jo, Longmirjeng, po, Longmirjeng, po aphan, arpu pi tekang lo, ajak pi tekang lo. Ante yo pini labangso arpu pi tekang apot, ajak pi tekang apot. Ante laso Bongchin, labangso Bongrung, labangso Bongta, labangso Bonghon. Ante yo pini labangso nang Rurang Sida Sarpo chang tekang apot, pi tekang apot. Pini nangli men pen ensi labangso Bongchin, labangso Bongrung. Jo nelitum nangliphan kangduk kejem lapen hor kelongji aphan nelitum labangso Bongchin, labangso Bongrung dungpo. Te jo, Bongchin pute, Bongrung pute. Jo, apun dungpo, ajak dungpo. Dung pejoi kali. Hai pejoi kali. Te labangso Bongchin, labangso Bongrung kedungji aphan, keleji aphan. Te jo. Dungpo, leponpo, kati. Rang Sida Sarpo amen pen labangso Bongchin, labangso Bongrung kedungponji aphrang, dungji aphrang. Te jo. Bongchin Bongrung kenang te pinchong abang nang. Arjun Kese Satara, Bojaru Kese Satara, Akin Rosapa Kese. Adun chunong e chepalong ponlo. Puthot, kethom along e chepalong pon lake, Bojaru Jutang Terang. Bojaru Jutang Terang si Rongkim along lun chepate, kethom along e chepalong ponlo. Lun